BDA Thaubalna mayamgidamak ngahaktang oirabasu awaba pothahanba ngambre yenge khanjaduna khudol tamjariba aigi nusidaba hariba web series asibu makha tana khudol tamba ngamjanaba amadi inkalagliba artist singbu support tawbiningba ichilnaw singna makha da pijariba QR code amadi phone number asi sisinabiduna angamba mateng tawbiramo haizari loinana channel asibu subscribe tawbidriba singna makha taba episode kidamak subscribe tawiyu amadi notification kidamak bell icon nambiyu. Aigi lamhenba angawba nungsidaba sarga aigi photo gusu hapiriba ngawida ko nangse nungsiba karino khangjedribi apangbi aigi thamoibu laina khudum chanba ngamiko he angawba aigi nupa nangse onthokna nungsideda ko ho aigi nungsidaba Jadraba mikuptuna chingsinbiri aibu haukraba wari kautolaga lankiba sing na famda sauna nungsibasu leiramno
ꯌꯦꯡꯖꯔꯒ ꯄꯦꯟꯖꯕ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯝꯂꯣꯏꯌꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔ ꯃꯄꯣꯛꯁꯦ ꯌꯦꯡꯖꯔꯒ ꯄꯦꯟꯖꯕ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯝꯂꯣꯏꯌꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔ ꯃꯄꯣꯛꯁꯦ ꯀꯥꯏ ꯂꯩꯒꯦ? ꯌꯨꯝ ꯍꯜꯂꯛꯏ. ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯀꯥꯏ ꯌꯧꯔꯒꯦ? ꯌꯧꯔꯛꯇꯣꯔꯦ. ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤꯍꯦ. ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯅꯩꯁꯤꯟꯒꯦ. Sinonare. Limbi, kai sa toy banang di? Reels namambanida. Mai mongje, Reels number mandeko. Timing cha jalo, ibani lai jibo. Ba phara nomta. Changa sila. Shishu haubane, shimasu tu. Shipap Ini shishu sidi ngasigi ro? Ngasigi na tingarangi ni. Adum chaba yabane ka shuta roye. Ngasigi ledi ngasigi oina pibiro. Lay pirake. Kanano mana puisina? Piga ko erdana. Bima. Nungai ni banang, layar mo banang, kang ni banang. Minay nupa, nang ngasi ay nakidogi ang ba? Koy tanda na kiba. Se am ta kum tharo se, yam thun am ta thawla ba. Se khara thuro. Kay na to isibo. Thuna thawe. Wok chak pali kay no sibo. Khara thuna thawe ne. Tum bacha bakhang da na. Masi gari ji kana thau gai da kari ma thau lei sibo. Ayo gri me thau lei sibo. Khara kana thau kai dorage. Nangi
Saktam do Sida yan ꯆꯦꯟꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯁꯦ Mikup khuding laptop Haning de ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯥ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ Kaino sibu khara ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪ ꯇꯧꯗꯣ ꯈꯔ ꯀꯟꯅ ꯊꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ Kaino pino sibu ꯈꯔ ꯀꯟꯅ ꯊꯧ ꯑꯥ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ Sibu aeroplane lo Sida hena kamay yang thokdino Sidi iriso ni iriso ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯔꯤꯁꯣ ꯊꯤꯡꯒꯨꯗ ꯇꯣꯡꯉꯒ ꯆꯠꯄꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩꯌꯦ Sida hena yang thokde kaida thiesa haibano ꯈꯔ ꯀꯟꯅ ꯊꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯈꯔ ꯀꯟꯅ ꯊꯧꯕ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯪ ꯁꯤꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯗꯤꯜ ꯂꯦꯟꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯈꯔ ꯀꯟꯅ ꯊꯧꯕ ꯍꯩꯇꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪ ngau kaino ne ꯉꯁꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏ ꯇꯥꯏꯅꯔꯛꯇꯣꯏꯅꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ Sida hena kamay yang thok haino Sibu aeroplane lo ꯌꯥꯔꯦ ꯈꯥꯝꯃꯣ ꯅꯁꯛꯇꯣ ꯌꯦꯡꯗꯦ ꯈꯥꯝꯃꯣ ꯈꯥꯝꯃꯣ Tahu sibu Kai di ibem mang tahu sibu Nang kok ber than lay bro Kai đâu ra cái ba 어머 Tunggu Kadi no ay mga sisibu Kai ibem nang tahu sibu Awai ni lot pai thong ngam tahu 정정이네 해! 가이포! 성질 복다는 게 봐. Ibem kan kita thong kai đâu ra kya ibem kan kita thong kai đâu ra nang bo Ai kasi gari lo ni dana Ai angang ga yam pi ko 빨리 이게 좀 밀려요 해. Ai gari no sing bo loi di ko ibem kan kita thong kai đâu ra kya 내일 뭐 그냥 큰게 그냥. Ay mga sisibu 아니 그냥 성질 복다는 게 봐. 정정이네 해! 가이포! Kai ibem nang tahu sibu Oh capur kai sibu ibem kan kita thong kai đâu ra kya Adai ko nang tahu sibu 고동 쓰지 않아. 얘기네. 얌투는 망그레다. 가이자 그러잖아. 너 삐게 뭐야 타오되나? 아이 양 가이자. 아유. As lo ni dana ai ngasi mong nungai ti khalle ba 아니 뭐 또게 비행어 봐. ibem ngai ko 가이노. Sian piram drige 꼭 타오에 타오르다나. 가리네 타오르가 세. Kai kupiro sibu ngasi numit ay nakitaw giyang ba? Handa laksana. Ay siyang pangbitap lahan taw ba ngasi? Kadai dagi lau tho du khang da ba daw dum yaro da khulang ban ji da Kadai nang mucha khrazano sinu pisibo. Yumda gamta leiteba. Yengune. Ngasai nu amde phorom khong sibo. Hojibo lokslam deba. Lukhrabi mam bisaktam do puro kai sakazano. Kai chaluino. Khong su be lokslam de. Kari no sina. Paira lai sina. Kai nu ma te sina. Nupa ga kai na jalo. Yumda lei sau lang sibo. Mi to de zu bolo shlam de. Kai nu ma te sibo. Ayo. Iya nerdana. Kai nu ma te sibo. Kai nu sau lang iduna. Kanana kai harino. Kai do roge nang ni sau lang idu bo. Kanana kai harino phajana hayo. Se kanana kai harino ba. Haima. Limbia. Kai do roge ba. Nang ni sau lang idu kai gino ba. Ho Limbia. Gari maningda nupiga hapaga pura natro. Nong tanaga chapminaraba natro. Yam nungairaba natro. Chalo nasakto yengde tukusai. Eh.
ꯀꯗꯥꯏꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯣꯕ इस स्वाइदने याम लेमजबगा सारानो तात पात का याम तौरानो चलो तो युमदगा हलकनो ꯀꯩꯅꯣꯃꯤ ꯅꯪ ꯉꯥꯡꯉꯤꯗꯨꯕꯣ ꯃꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯟꯕꯗꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯀꯗꯥꯏꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩ ꯄꯨꯗꯦꯕ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯅꯣꯕ नोई बाजीना ꯑꯦ ꯑꯁ ꯃꯁꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯈꯣꯏꯃꯨꯅ ꯃꯣꯏ ꯁꯥꯏ ꯊꯤꯜꯂꯨꯖꯣꯅ ꯆꯠꯄꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦꯅ ꯇꯝꯖꯜꯂꯤꯖꯥꯠꯂꯥ ꯃꯥ ꯅꯠꯇꯅꯗꯤ ꯇꯝꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯪ ꯆꯠꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯈꯣ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯃꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯗꯤꯌꯦ ꯃꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯤꯠꯂꯨꯒꯦ ꯃꯁꯤ ꯉꯥꯏꯅꯤ ꯅꯪ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯅꯪ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯒ ꯇꯨꯝ ꯂꯩꯅꯦ anh nói cái đâu rồi bà ꯅꯪꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗ ꯀꯩꯀꯩ ꯍꯥꯏꯖꯜꯂꯦ ꯍꯥ ꯀꯩꯀꯩ ꯇꯝꯖꯟꯒꯦꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩꯝ ꯇꯝꯗꯦ ꯀꯩ ꯇꯝꯗꯣꯔꯤꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯆꯤꯟꯗꯨ ꯊꯤꯅꯨꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯇꯝꯗꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯝꯗꯣꯔꯤꯒꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯩ ꯋꯥꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯑꯩ ꯇꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯝꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯞꯄ ꯆꯠꯈꯤꯅ ꯇꯝꯃꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯍꯥ ꯇꯝꯃꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯆꯠꯄ꯭ꯔꯣꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯩ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯀꯦ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯠ ꯌꯥꯌꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯝꯕꯅꯤꯅ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯩ ꯇꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯂꯦꯝꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦꯅ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯕ ꯑꯩ ꯇꯝꯗꯦ ꯂꯦꯝꯃꯤꯗ ꯍꯪꯉꯣ ꯀꯅꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯅꯣꯅ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯂꯥꯎ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯀꯩꯅꯣꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯆꯠꯄ꯭ꯔꯥ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯎꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯑꯩ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯤ ꯍꯥ ꯑꯩ ꯀꯩꯒ ꯆꯠꯂꯤ ꯑꯩ ꯎꯕ꯭ꯔꯥꯗꯣ ꯏ ꯀꯥꯔꯛꯀꯅꯤ ꯅꯪ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯏꯒ ꯆꯠꯄꯗꯣ ꯎꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯂꯣ ꯏꯁ ꯀꯌꯥꯗꯨꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯦꯕꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯅꯇꯨꯁꯨ ꯊꯤꯜꯍꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯞꯄ ꯆꯠꯈꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯖꯜꯂꯤꯅꯦꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯩ ꯇꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯂꯥꯎ ꯍꯪꯅꯔꯁꯤ ꯂꯥꯎ ꯍꯪꯅꯔꯁꯤ नुपी पूरा चट पे आबा चलुरगा हला अमुक चखिबा आई पोक जाइदो कोई अइना सु याम चाइसे मंगोंदा केमते हाइबा ngमदबा इसे कहिगिनो बसिबो अइना सु याम मंगो सोलिसिबो ꯁꯠ ꯂꯥꯎꯅꯤ ꯍꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯂꯥꯛꯀꯦ नुपी याम पामबा नत्रोमा अइनि महुजि तखलपदि येंगोबा कई मगु लैदना इस मागुमनसु फै हौजिकति अइसु कनानो हाबनो मसता तारे सिस्टरदि खंगनेबा केस तो नंगन है मखा तादे तो ꯆꯣ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯆꯣ नंगन आयो ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯛꯂꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ नंगन आयो ꯌꯥꯝ ꯊꯨ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯆꯣ ꯁꯤ नंगन आयो बा ꯑꯩ ꯇꯧꯒꯦ ꯃꯈꯥ ꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯂꯨꯗꯧꯔꯤ ꯋꯥꯔꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤꯗꯤ ꯈꯪꯉꯨ ꯆꯠꯂꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯏꯈꯣꯃꯦ ꯑꯣ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯆꯦꯡꯅꯦꯅ ꯐꯧꯒꯤ ꯐꯧ ꯉꯥꯛꯇ ꯁꯦꯜ ꯂꯧꯅꯦꯗꯤ ꯈꯪꯉꯦꯕ ꯐꯖꯅꯁꯨ ꯇꯛꯇꯦꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯃꯤꯟꯗ ꯄꯤꯔꯨꯁꯤꯔꯅꯦ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯦꯜ ꯂꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯩꯅꯗꯤꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯐꯖꯅ ꯇꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯗꯤꯅꯦ ꯌꯥꯅꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯃꯆꯤꯟꯗꯪ ꯐꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯗꯅ ꯌꯦꯡꯉꯣꯕ ꯁꯤꯗꯕꯨ ꯑꯩ 이 숨가락다네네 노예 자오나 랑찬 눌리고
ꯁꯦꯜꯗꯤ ꯂꯧꯅꯦꯗ ꯈꯪꯉꯤꯅꯦ ꯐꯖꯅ ꯇꯛꯂꯛꯄꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯛꯇꯣꯛ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯇꯛꯇꯕꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯑꯁ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯗꯦ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯅꯤ ꯁꯨꯔꯒ ꯆꯥꯒꯦ ꯁꯨꯔꯒ ꯏꯔꯥꯡ ꯍꯧꯖꯤꯜꯂꯒ ꯁꯨꯃꯥꯏ ꯁꯨꯝ ꯇꯧ ꯂꯩꯕꯤꯔꯁꯤꯔꯅꯦ ꯑꯩꯕꯣ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗꯅꯣꯕ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯡꯉꯒ ꯆꯥꯗꯣꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯍꯣꯏꯗ ꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯎꯗꯕꯅꯤ ꯍꯅꯨꯕꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯡ ꯊꯥꯛꯄ ꯍꯧꯔꯒꯦ ꯈꯣꯏꯗꯧꯁꯦ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯤꯗ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯆꯦꯟꯈꯩꯔꯤꯔꯣ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏ ꯌꯦꯡꯀꯅꯣ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯇꯤꯡ ꯇꯤꯡ ꯂꯥꯎꯋꯦꯕ ꯀꯌꯥꯗꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯁꯦ ꯁꯦ ꯑꯩ ꯈꯩꯕꯤꯒꯦꯕ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯦ ꯍꯩꯃꯥ ꯌꯥꯝ ꯍꯪꯒꯣꯏꯀꯣ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯈꯪꯉꯤꯅꯦ ꯍꯩ ꯅꯁꯛꯇꯣ ꯎꯕꯗ ꯍꯩꯅꯗꯦꯅꯦꯍꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯂꯤꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠꯇꯨ ꯆꯠꯇꯦ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯗꯣ ꯐꯖꯔꯦ ꯁꯤꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯦ ꯅꯁꯛꯇꯣ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ ꯆꯠꯂꯨꯅꯦꯍꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯒ ꯇꯣꯛꯆꯧꯅ ꯆꯠꯂꯦ ꯕꯥꯏ see you again ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯝꯃꯨꯕ ꯃꯁꯤ ꯍꯦ ꯍꯩ ꯑꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯠꯅꯤꯡꯉꯕꯣ ꯊꯣꯃꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯁꯤꯔꯁꯨ ꯅꯁꯨꯝ ꯂꯥꯡꯒꯤꯅꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅꯣꯅꯦ ꯃꯁꯦ ꯍꯩ ꯅꯪ ꯁꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯅꯪ ꯆꯦꯛꯁꯤꯜꯂꯨ ꯂꯥꯡ ꯊꯥꯛꯄ ꯍꯧꯔꯗꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒꯅꯦ ꯃꯈꯧꯔꯤꯁꯦ ꯃꯦꯠꯂꯨꯅꯤꯀꯣ ꯃꯁꯦ ꯍꯧꯅ ꯐꯧ ꯌꯥꯎꯕꯅꯦ ꯍꯦꯔꯥ ꯂꯦꯝꯕꯤ